Da ni yma heddiw yn cynnal dosbarthiadau meistr gyda Wynne yn Hodid at Hôl yng Nghaerdydd. Da ni'n cynnal 2 ddiwrnod o ddosbarthiadau meistr. Fel mae Wynne yn deud, mae o fel gofyn iddyn nhw ddysgu 7 mlynedd o waith mewn 2 ddiwrnod. Felly mae o'n dasg enfawr i Wynne a phawb arall sydd wedi bod yn canu. Dyma hefyd weithiau'r tro cyntaf mae wedi canu, a mae wedi dod at ei gilydd, ond gyda help Wynne, gyda'i tips. Mae nhw wedi cael lot fawr o hwyl ac wedi dysgu lot am ganu a perfformio hefyd. Bron o bod wedi bod fel rhyw fath o bootcamp cerddorol. Dyna fel mae wedi teimlo hyd yma, beth bynnag. Dwi'n credu bod ni wedi gweithio nhw'n eithriadol o galed. Maen nhw wedi ymateb yn dda iawn chwarae teg. Yn gymdeithasol mae wedi bod yn gryw hynod o hapus. Dwi yn teimlo bod llawer iawn ohonyn nhw wedi canfod rhyw fath o berson gwahanol yn nhw eu hunain. Neu dyna beth dwi'n gobeithio. Gobeithio bod ni ddim wedi gweithio nhw rhy galed a bod nhw'n wedi cael gormod o ofn. Mae 30 o gantorion yn gweithio ar y raglen yma. Mae pob un gyda'i anghenion gwahanol. Mae fe'n ddiddorol, achos mae pob un yn dod â rhywbeth gwahanol i'r rhaglen. Falle bod rai ddim yn canu'n dda, ond mae rhai o bobl yn hynod o ddiddorol, a fi wrth y modd yn edrych mewn i bywydau nhw a pethau yna, a dwi'n gobeithio bod hwnna'n dod o draws yn y rhaglen yma. Mae wedi bod yn galed, a ddim wedi bod yn gyfarwydd o canu mewn cwr o blaen, ond mae'n dod yn iawn. Mae Wynne yn gwneud gwaith da arno ni. Neb wedi cyfarfod ei gilydd o blaen a wedi gallu canu yma. O beth o'n adwyr, rhyfath. Rhyfath o'n adwyr i fi. Fi wedi mwynhau'r hunan yn fawr iawn. Mae wedi bod yn experience iawn i ddod yma, a mi'n falch mae wedi cael yn dewis i ddod i ganu. Gobeithio ar ôl fi cwpla yma, a i fynd i ganu mewn cwr le rown Abeda. Y broses o heddiw ymlaen ydy fod pawb yn mynd ati adre i ymarfer mwy. Fydd ni hefyd yn gosod 3 her arbennig iawn iddyn nhw, a dyn ni ddim yn datgelu beth yw'r heriau yna tan mae'r heriau yn digwydd. Gewn ni weld sut bydd y holl beth yn dod at ei gilydd fel rhyw hanner cyffro, hanner ofn o beth sy'n mynd i ddigwydd gyda'i sialensau newydd nhw. Dwi'n meddwl bod ni wedi gwella. Dwi'n meddwl bod ni wedi datblygu. Ond dwi ddim yn gwybod faint rhagor allan ni ddatblygu nhw neu os ydyn ni wedi gwella digon.